Чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ инкек пулнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Ун чухне пушарта 110 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Уроксем хыҫҫӑн ачасем пӗр класа концерт курма пухӑннӑ. Пӳлӗм лӑк тулли пулнӑ. Партӑсене чӳречесем патне пӗр-пӗрин ҫине купаласа лартнипе ҫулӑмран чылайӑшӗ ҫӑлӑнайман. Хурлӑхлӑ кун Хуракассисен асӗнчех. 60 ҫул иртнӗ пулин те Хуракассисем ҫав хӑрушӑ куна паянхи пек астӑваҫҫӗ. Учительсемпе ачасен уявра савӑнас вырӑнне пурнӑҫпа сывпуллашма тивнӗ. Раиса Василевская биологипе хими вӗрентнӗ. Унӑн ҫулталӑкри хӗрӗ, Лена, ун чухне чирленӗ пулнӑ. Вӑл хӑйне мӗнле туять-ши тесе хӗрарӑм киле кайса пӑхас тенӗ. Унтан каялла шкула васканӑ. Тухрӑм та шкула утап, чупап, Ачасем пӗтӗмӗшпех урам тӑрӑх чупаҫҫӗ ҫӳлелле. Мӗн пулнӑ? Хӑшӗн пӗрин юбкисем, кӗписем ҫурӑлса урай урам тӑрӑх сӗтӗрӗнсе пыраҫҫӗ. Шкул ҫунать тесе ачасем халь пин ӑҫта каймалла теҫ. Раиса Егоровна шкула чупса ҫитнӗ тӗле ҫурт ҫунса кӗлленнӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче алхаснӑ пушар 110 ҫын пурнӑҫне татнӑ. Вӗсенчен 106-шӗ вӗренекенсем, тепӗр тӑваттӑшӗ, учительсем. Ачасемпе ӗҫтешӗсем Раиса Егоровнӑн асӗнчех. Юлия Николаевна старшая пионер вожатӑй ҫунса кайнӑ унта. Афанасьева Наталья Ивановна, вӑл учительница математики, вӑл отличник народного образования пулнӑ. Фомина Таисия Алексеевна математика учительници, вӑл ҫамрӑк учительница пулнӑ. Унтан Елена Александровна вӑл учительница, пуҫламӑш классенче вӗрентекен учительница пулнӑ. Эпӗ киле кайни мана вилӗмрен хӑтарчӗ ун чухне, тет педагогика ветеранӗ. Пушар вӑхӑтӗнче Раиса Егоровнӑн тепӗр икӗ ачи, Генӑпа Миша, шкулта пулнӑ. Шел пулин те инкекре пӗрин пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Гена ятлӑ ачи аслӑ ачи Мишшана каланӑ, атя киле каятпӑр тесе эп ларап-ха тенӗ. Мишша вара вутра ҫунса кайрӗ, аслӑ ывӑл ачи юлчӗ. Ҫунса кайнӑ ачасене кӑлара-кӑлара хунӑ эпир упӑшкапа антӑрмӑр та хамӑр ывӑл ачана Мишшана шыраса тупрӑмӑр. Генӑна та, Мишшана та мӗнсем кофтӑсем илсе панӑччӗ. Вара Мишшин хула айӗнче кофтӑн ҫунмасӑр юлнӑ татӑк юлнӑ. Ҫавӑн тӑрӑх хамӑр ачана палласа илтӗмӗр. Хуракасси шкулӗнчи инкек ял суранӗ. Хуйхӑ кунти кашни ҫемьене пырса тивнӗ. Вилнисене асӑнса лартнӑ палӑк ҫумӗнче кӑҫал часовня тума пуҫланӑ. Вот ҫакӑнта кил-ҫурт Рымаковпа Журавичев пурӑннӑ. Вӗсем тӑват ача ҫунса кайнӑ. Ҫунса кайнӑ ачасене Мускавра лечить турӗҫ. Вара вӗсен ун хыҫҫӑн питӗ вӑйлӑ мӗнле калас пулать, шок пулса урӑх ачасем пулман вӗсен. Хуракассинчи Лидия Семенова аса илет. Шкул ҫуннӑ кун ҫанталӑк ӑшӑ, тӗтреллӗ пулнӑ. 10 метр ҫывӑхӗнче нимӗн те курӑнмастчӗ, тет вӑл. Ҫавӑнпа шкул ҫуннине тӳрех асӑрхаман. Чупса ҫитрӗм, школ пӗтӗмпех хыпса илнӗ. Урамра ҫын та ҫуккӑ. Вӗт ачасем чупкаласа ҫӳреҫҫӗ, те курма пынисем, те шкултан тухса ӳкнисем. Ниҫта мӗн вара ҫамрӑк тата мӗн тӑвас пать, пӗчченех никам ним тума та пӗлмест. Унталла-кунталла уткалап, витресем лараҫҫӗ. Вара ҫав вӑхӑтра школ килканчен, ҫулнӑ мӗнненчен Кури Васильевич пин учитель, истори учитель тухрӗ. Учитель истори тухрӗ те, ой, Иванова терӗ, ачасене пуҫташка хаҫат ачасене ҫырмана терӗ. Суранланӑ ачасене Мускавра сипленӗ. Лидия Семенова унта вӗсене пӑхнӑ, тухтӑрсене пулӑшнӑ. Пушара пула пурнӑҫран уйрӑлнисене тӑванла вилтӑпри айӗнче пытарнӑ. Кӑҫал ҫак вырӑна ҫӗнетнӗ. Унта палӑк вырнаҫтарнӑ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнисен кашнин ячӗпе гранит плитасем лартнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.